Zaj neej no yog hais txog ob tug me nyuam ntsuag, niam thiab txiv tsis muaj txoj moo los nrog nkawd nyob ua luam. Txiv mus yos hav zoov tsis rov los, niam mob niam thiaj li tau ntsaim. Ob tug me nyuam ntsuag no mus qhov twg los tsis muaj chaw pais. Tus tub hlob niam qhov muaj rau xyoo, nws tus me muam niam qhov muaj peb xyoos twb tsis tau paub ua dab tsi. Nkawd niaj hmo quaj niaj hmo hu saib puas pom nkawd niam thiab nkawd txiv rov qab los nrog nkawd nyob. Tus tij laug yeej tsis pub nws tus me muam mob, noj mov los haus dej los nws yeej cia nws tus muam ua ntej. Seem li cas los nws mam li noj mam li haus tom qab. Txawm zoo thiab phem los nkawd yuav tau sib hlub thiab sib pab. Thaum lub ntuj los tsis pom lub ntuj kaj, thaum neeg pab los tseem tau lub npe ob tug me nyuam dab. Tu siab tshaj tias tsis muaj niam thiab txiv los nyob ntawm nkawd ib sab. Niam thiab txiv, nej puas no, nej ob tug me nyuam hu nej lub npe. Tsis muaj tus hlub, nkawd nyob ntsuag, tsis muaj leej twg los so nkawd lub kua muag. Taug txoj kev twg los tsaus ntuj, mus txog twg los tsis muaj neeg hlub. Nws tus me muam niaj hnub quaj, tsuas tos saib xyuas puas pom leej niam rov qab los puag, nco niam thiab txiv los tso pom hauv txoj kev npau suav. Vim nyob tos los yeej tsis muaj hnub nrog niam thiab txiv dua. Tij laug thiaj li hais rau nws tus me muam tias txhob quaj quaj, niam thiab txiv mus tsis rov los es wb yuav tsum tau ua ib siab tsis txhob nco txog. Nws thiaj li muab nws txhais tes mus plhws nws tus me muam lub taub hau thiab khawm nws ruaj ruaj, es nws tus me muam thiaj li muab nws txhais tes los so nws tus tij laug cov kua muag. Tshaib los tsis muaj tus pub, quaj los tsis muaj tus hlub. Vim li cas nkawd ua dab tsi txhaum neeg thiaj li yuav ntxub? Niam thiab txiv, nej puas hnov nej ob tug me nyuam hu txog saum ntuj? Niam thiab txiv, nej puas hnov nej ob tug me nyuam hu nej lub npe? Nkawd tsis xav nyob ua nej mus ntxiv, vim nkawd nrhiav tsis tau lub hnub thiab lub hli. Thaum los nag tsis muaj chaw nkaum, thaum tsaus ntuj tsis muaj lub teeb ci, thaum pib no tsis muaj lub tsev nyob, thaum nkawd sab sab tsis muaj lub txaj pw, tus me muam thiaj li pib mob mob, tsis muaj zog taug kev, noj mov thiab haus dej los nqos tsis tau. Tij laug thiaj li mus nrhiav tshuaj los nrhiav tsis tau, mus thov neeg pab los tsis muaj leej twg quav ntsej. Tij laug thiaj li hais rau nws tus muam, kuv tus me muam, ua lub siab loj ua lub siab ntev, koj yeej yuav tsum zoo. Thov tsis txhob ncaim kuv mus vim kuv tsis muaj leej twg ntxiv. Nws thiaj li quaj thiab qw thov lub ntuj, xob tsaus tuaj thiab nag tsaus poob vij vog. Tus me muam thiaj li muab nws txhais tes mus tso nws tus tij laug cov kua muag. Tus tij laug thiaj li muab nws txhais tes mus plhuav nws tus muam txhais tes. Ib ntsais muag nws tus muam txoj sia twb tag. Niam thiab txiv, nej puas hnov nej ob tug me nyuam hu nej lub npe? Nej tus me nyuam mob mob, es nej puas paub tias tsis muaj leej twg nrhiav tshuaj los kho?